Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Hashippujua pinngikkaangakku angajoqqaakka kamaattarlugit eqqaamavara. Taamani suli atualernikuunngilanga. Hashimik atornerluisarneq takornartarinngilarput meeqqalli eqqorneqartarnerisa piviusuunera paasillugu sakkortuvoq. Maannalu oqallisaalluni. KNR-ip aallakaatittagaani oqalliffimmi oqallittoqarnerani meeqqat hashimik atornerluisarnermik eqqornerlunneqartarneri meeqqat oqaaseqartartuata oqaatigaa. Aviaja Egede Lyngemi isumaa malillugu hashimik atornerluisarnerit qaqugukkut aallartittarnersut misissorneqartariaqarpoq. Kinaassutsiminillu isertuussisup aqqaniliinnarnik ukioqarlunili hashitortalersimanini Nuuk TV-mut ima oqaluttuaraa. Kiaruunartumik, nammineerlunga imminuiginnarlunga suleqqaarpara 11-nik ukioqarlunga. Ussernartut tikittalermanga isigisarnikuusakka najoqqutarlugu ussernartorsiuserlunga misilippara. Kinaassutsiminnik isertuussisup aaqqissuisoqarfiulli kinaaneranik ilisimaneqartup oqaluttuarnera naapertorlugu angajoqqaani ullut tamaasa hashittunngikkunik tuniniaasut inooqatigisimavai. Taanna isumaqarsimagaluarpoq iliuuserisartagaat nalinginnaasuusoq inersimasullu tamarmik taamaaliortarsoralugit. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata marluk sakkortuumik misigisaqartarput. Ilaatigut angerlarsimaffimminni kinguaassiuutitigut atornerluinerit, imigassamik atornerluinerit nakuusernerillu misigisarlugit. Arnarmi oqaloqatigisatta oqaluttuarnera naapertorlugu suli atualernaniluunniit angajoqqaani ikiarooqatigisarsimavai. Meeraalli misilitserpunga piumoortitaasarlugu. Angajoqqaat, anaanaq, anaanaamiaq, anniveq, antaasuvara, anaanaartinnginnakku. Anaanaq, anniveq, angallannianilu, ataatarsiarlu. Akilimiaasi isigivakka, pujortartartut sanasarsi isigisarpakka, risterigaangat tipigigisarlugu. Sanagaangata tipigigisarlugu. Kisianni nalillugu suusoq. Taava eqqaamavara ujumeertinneqannginnama arrallunga kamallunga suli atualerneqarnanga. Angajoqqaani pujortarnialeraangata nuannaajummertarsimavoq ikiaroornissanimi qulariunnaartaramiuk. Arnarlumi meeraalluni qanoq angajoqqaaminit ikiaroortinneqartarnini oqaluttuaraa. Pujortaatip millukkaangami ilumoorraangami taava anillatsinnera pujua uannut anernermik uanga ilumoortarlugu. Sanasoqaraangat nuannaajallattarnikuuvoq pilerilluni nalinagu pujumoortitaassaaq. Imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisarnerit nunatsinni innuttaasut peqqissusaannut ajornartorsiutaanerpaavoq. Det Nationale Forskningscenter for Velfærdip, tassa SFI-p, nalunaarsuineri naapertorlugit nunatsinni inuusuttut 18-iniit 24 tungaanit ukiullit 36 procentii, tassa meeqqat pingasuugaangata ataatsip hashimik pujortarneq misilereersimavaat. Arnaq aqqaniliinnarnik ukioqarluni hashitortalersimasup isumaa malillugu hashi inuunerminut ilaasimanngitsuuppat inuunera allaasimasinnaasora. Immaqa inuunera allaanikuluusimassagaluarpoq. Eqqarsaatigisagaanni ia atuarnermut unittuullatsiassutiginnginnikuugaluarpara taama peqqutaalluni ia isigisakka naleqqunaarmata. Isiginikuusimasakka meeraallunga. Taava inuusuttuaraallunga imaallunga isiginikuuakka taava aamma pissuunga. Atuarnissaq soqutigiunnaarisuarnikuuara ikiaroornartunaasagaarsorlugu. Pisalerama 11-nik ukioqarluni nammineerlunga ivikkarakku inersimasumik punumeertussaarlunga. Tuniinnarniarsorniinnarnikuugaluarpunga aallarteqqaarama. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit meeqqallu atuarfiisa sinaakkutissiorneqarneri Kommuneqarfik Sermersuup nammineerluni akisussaaffigilerumavaa. Susassaqarfiilli taaneqartut 2005-imili kommunimit tiguneqarnissaat siunertarineqartoq kommunip aningaasaqarnermut pisortaa Lars Møller Sørensenip naqissuserpaa. Altså grundlæggende set, så er det vigtigste faktisk, det er, at vi gerne vil i en dialog omkring overtagelse. Susassaqarfinnik tigusinissat pillugit Namminersorlutik Oqartussallu oqaloqatigiinnissarput maanna pingaarneruvoq. Kommunimmi aaqqissuuteqqinneqarnissaat pillugit oqallinneq 2005-imi aallartimmalli 2009-milu kommunit kattussuutsinneqarmatali susassaqarfinnik Namminersorlutik Oqartussanik kommuninut nuussuisoqarnissaat pillugit oqallinneriinnaat ingerlajuarsimapput. Maanna timitaliinissamut piffissanngorpoq, tassami susassaqarfiit sorliit piviusunngortinneqarlutik nuussorneqarsinnaanersut oqallisigisariaqarparput. Susassaqarfiit marlussuit aallarniutissatsialaasoraagut taakkulu tikkuartuussimallutigit. Susassaqarfiit marluk kukkunersiuinermik ingerlatsisartut BDO-mit misissorneqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuup suliakkiissutigivaa. Pineqartut tassaapput ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit meeqqallu atuarfiisa sinaakkutissiorneqarneri. Det ene af dem er, kan man sige, det er anlægsområdet. Meeqqat atuarfiini sanaartornerit siullertut taasinnaavarput, ingerlanneqarnerimi kommunitsinnit tigummaneqareerpoq. Taamaammallu sanaartornertaanik akisussaaffimmik tigusisinnaanerput pissusissamisuuginnarsoraarput. Taakkumi ataqatigiipput Namminersorlutimmi Oqartussat aningaasaliuttagaat uagut ajornanngitsumik tigusinnaagatsigit. Tassa naatsumik oqaatigalugu suliassartaanik uagut tigusinissarput maanna neqeroorutigaarput, oqarlutalu imak tapersiinissatsinnut maanna piareerpugut. Vi vil gerne komme med vores input. Nunatsinni kommunit marluk maanna aningaasameerput, ilaatigut akileraarutitigut itertitat appariartuinnarlutik innuttaasuilu ikiliartuinnarlutik. Tassa kommunit ullumikkut nalinginnaasumik suliassaat ajornartorsiutigisarlugit. Kommunilli akisussaaffeqarfiit nutaat tigummajuinnaassagunikku qanormita pisoqarsinnaava? Nu er jeg jo måske en anelse mere ikke optimist. Imaassinnaavoq isumalluarpallaartunga aamma kommunit allat sinnerlugit. Ataatsimeeqatigiinnerimmi kingulliit pingasuni oqaatigineqartartut eqqaassagutsigit ilaatigut Kim Kielsen ima oqartarsimavoq: Maanna qanoq iliuuseqartariaqalerpugut. Ajoraluartumilli Namminersorlutik Oqartussat uagullu utaqqiinnartuusivugut ullorlu maanna tikillugu susoqarsimanani. Tassa oqarluartaarnerit piinnaraluarutsigit sulilluta aallartiinnariarta. Kommunillu kattussuuteqqaarmatali siunniussimasaraluaq maannangaaq siunniullutigu. Kommuneqarfik Sermersoorli kattuffimmiit avissaarniarmat kommunimut immikkut isumaqatigiinniartoqarsinnaanissaa ataasinnguamilluunniit pisinnaanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata sakkortuumik naqissusernikuuaa. Politikkikkulli aaqqissuussinermik suliaqartitat Sermersuup isumalluutigai, tassanimi borgmesterit Naalakkersuisullu akuummata. Suliaqartitammi aamma taakkuupput ukioq 2014-imi KANUKOKA avaqqutiinnarlugu Sermersuumiit aningaasanik aalleqqaartuusut. Altså, det rigtige forum til at træffe. Politikkikkut aaqqissuussineq pillugu suleqatigisitaq aqqutigalugu oqallinnissaq tulluarnerpaasoraarput. Suleqatigissitarmi naalakkersuisunit borgmesterinillu tamanit KANUKOKA-llu siulittaasuanit ilaasortaaffigineqarpoq. Tassa politikkikkut aalajangiisinnaassusillit tamanit ilaasortaaffigineqarluni. Også der, man har vedtaget. Ukiorpassuarni tullerni Nuuk kisiartaalluni alliartornissaa ilimanarpoq. Ukiut 13-ini tullerni ineriartorneq massakkutut iinnassappat Nuuk kisiartaalluni alliartuinnassaaq. Tassa illoqarfitsinni taamanikkussamut innuttaasut 20.000-it 21.000-illu missaanniilissangatinneqarlutik. Ilulissanili Qaasuitsup Kommunianiittumi kiisalu Qaqortumi Kommune Kujallermiittumi innuttaasut suli ikiliartuinnassangatinneqarput. Nuup saniatigut Sisimiuni, Aasianni Tasiilamilu innuttaasut amerlassusaat taamaaginnassangatinneqarpoq. Kalaallit Nunaata Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataat naapertussagaanni sumiiffiit inukinnerusuni inoqarnerusoqarfiusunut nussortartoorpasipput. Taamaalilluni innuttaasut illoqarfissuarnut katersuunneruleriartussasutut isikkoqarluni. Illoqarfiit inuerukkiartorfiusumi utoqqartaasut amerlaneruleriartussapput. Tamanna utoqqaat illoqarfinnut allanut nussunngippata Danmarkimut nussornerinik aallaavaqarpoq. Nappaat TB-p nungukkiartulerneqarnerata naartunaveersaatillu suli atorneqalinnginnerisa kingunerisaanik 1950-ikkunni 60-ikkunnilu inunngortartut amerleriapiloorsimaqaat. Taamaattoqarsimaneralumi nunaqarfinni illoqarfeeqqanilu innuttaasut pilersuisinnaasut ikiliartuinnarnissaanik aamma kinguneqassangatinneqarluni. Pissutsilli tamakku Nuummut Kommuneqarfik Sermersuumullu sunniuteqarpallaassangatinneqanngillat, tassami innuttaasut inersimasut pilersuisinnaasullu ikiliartorneri arriinnerussagami. Nunatsinnit Danmarkimut nussortartut amerlassusaat taamaaginnassappata nunatsinni innuttaasut 3000-inik ikileriarnissaat siunissamut missingersuinerit takutippaat. Ukiup aappassaa Qooqqut Festivali ingerlanneqalerpat kulturikkut pikialaartitsiviussaaq aliikkutassaqarlunilu festivali ilaqutariinnut samminerusoq imigassartorfiunngilaq. Aliikkutassat pissanganartut nipilersornerillu tusarnertut qilanaartuuttaapput. Tassa nipilersortut assigiinngitsut immaqa arfinillit missaanni peqataajumaarput, taava immikkuullarittunik aamma ilaatitsivugut siorna, Mongoliaminngaanniit aggertoqarpoq, ukioq manna aamma saami maanga nipilersoriassapput, Norge avannaaninngaanneersut inuusuttut pikkorissorujussuit taakku pissanganassapput. Kalaallinimmi arlaatigut aamma soorunami peqataasoqassaaq? Tassa soorunami kalaallit taakku nipilersortussat, aliikkusersuisussat, pikkorissaasussat allatigullu peqataasussat tamarmik sinneri Kalaallit Nunaanninngaanniissapput. Aliikkusersuisartut assigiinngitsorpassuit siorna peqataapput. Quiasaarisartut Maalia aamma Tarisia nipilersortartut inuusuttunut utoqqasaanullu tulluartut soorlu Nikolaj Lønstrup aamma Maalia Junalu peqataasimallutik. Suleqatigiiffiit workshopimik taasat misigineqarlutillu peqataaffigineqarsinnaapput, aaqqissuussinerillu imigassartaqanngillat. Amigaatigineqartutut misigigatta, Nuumminngaanniit aammalu immaqa sineriamminngaanniit taamatut asimi ataatsimuulaarneq pisariaqartutut isigigatsigu. Angallateqanngikkaluarluni aaqqissuussinermut peqataasoqarsinnaavoq. Ukioq mannami Arctic Umiaq Linep Qooqqut Festivali tikissavaa. Qooqqut Festivali peqataaffigitigalugu Sarfaq Ittummi ullualunni unnuisoqarsinnaavoq. Tassa assingipajaaginnassavaa, sivisunerulaassooq taavalu tulluussarnerulaarluni soorlu umiarsuarmi Sarfaq Ittumi ilaasussat festivalimiinnerulaassapput, taakku siorna allaanerussutigilaarpaat, kisianni sammisassat ikaqqatigiinnapajaassavai. Aaqqissuussinerit imigassartorfiunngittarneri qaqutigoortuuvoq. Ukioq mannalu Qooqqut Festivali ilaqutariit ataqatigiinneri meeqqallu immikkut sammineqassapput. Aaqqissuussinerup festivalip tassa siunertarivaa ilaqutariinnut tamanoortuussasoq aamma pingaartikkatsigu uagut aaqqissuusseqatigullu imigassartaqanngitsumik aamma festivalertoqarnissaa, festivalit allat ingerlanneqartartut nalinginnaanerugami aamma imigassartaqartillugit ingerlanneqartarneri, taamaammat taanna pingaartipparput meeqqat qitiusumik aamma taamatut sullinnissaat. Ila Petrussinnaqarsimassaaq Hortalik Hortaqanngitsorlu. Ila. Ila, Petrussinni Hortaqanngillat tamarmik. Qooqquni festivali septembarip 9-niit 11-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Ukioq 2015-imi Qaasuitsup Kommunia 37 millionit koruuninik sinneqartoorpoq. Tassa pitsanngoriaateqarfiusimalluni. 2015-imimi naatsorsuutini aningaasartuutit tamakkiusarlugit ikilisarneqarput tamannalu sakkortuumik aqutsisoqarneratigut piviusunngortinneqarpoq. Ilumoorpoq 2015-ip ukiuata siulliup ingerlanerani kommunalbestyrelsiminngaanniit aalajangerneq aallaavigalugu ukiup sinneranut ingerlatsineq sukateriffigisimavagut. Qaasuitsup Kommunia Namminersorlutik Oqartussanit sukannersumik nakkutigisaavoq. Tamanna ukioq 2009-mi kommunip Grønlandsbankimut akiitsuinik akilinngitsoorsimaneranik aallaaveqarpoq. Naatsorsuutit kommunalbestyrelsip kingullermik ataatsimiinnerini akuerineqarput. Naatsorsuutillumi naapertorlugit 100 millioner koruuninik sivisuumik taarsersugassanik 2015-ip aallartinnerani kommunalbestyrelsi taarsigassarsinnaasimalluni. Taamaasiortoqarneratigullu akiliutigeriaannagassatut atukkiussanik kommuni taarsersuisinnaalersimallunittaaq. 100 millioner koruunillu sivisuumik taarsersugassatut taggiussat akilersorneqarnissaanut kommuni isumaqatigiissusiorsinnaasimavoq. Taannalu aallaaveqarpoq Qaasuit Kommunia pilersinneqarmat 2009-mi taamanikkut aningaasanik Grønlandsbankiminngaanniit attartornerup kingunerisaanik taarsersuisoqarsimannginnera pissutigalugu nakkutilliineq annertuisaq taamanikkut aallartinneqarpoq. Ukioq kingulleq ukiup naajartulernerani Qaasuit Kommunia Grønlandsbankilu isumaqatigiissiorput ukua aningaasat taarsersugassat qanoq ilillugit qanorlu ukiut amerlatigisut atorlugit taarsersorneqarnerit ingerlassanersut. Taannalu isumaqatigiissutigereernikuuarput aamma taanna kommunip nakkutilliisoqarfiata aamma akuersissutigereerpaa. Taamaattumik massakkut nakkutigineqarnerput inatsisitigut tunngavissaqanngitsoq aamma aningaasaqarnermut pisortaqarfimminngaanniit oqaatigineqarpoq, taamaattumik naatsorsuutigaarput piffissap qanittup ingerlanerani taanna nakkutigisaanerput immikkut atorunnaartinneqassasoq Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Naatsorsuutit kukkunersiorneqartussanngorlugit maanna nassiunneqarsimalerput. Meeqqat illoqarfitsinni paaqqinnittarfinniittut ilungersunartorsiorput. Sulisummi nutaat siumortuaannartarpaat illoqarfitsinnimi perorsaasut 40 amigaataapput tamatumalu saniatigut perorsaasut taarseraattuppilussuullutik. Sulisut taartaasut meeqqeriviup silataani matuersaatissaarullutik meeqqanik tigooraasut Solveig Heilmannip naammattoorpai. Vi møder op tidligt, 7.30. Ullaakkut arfineq-pingasut qeqqanut takkutiaratta arnaq meeqqeriviup silataaniittoq siumorparput. Qanilligatsigulu takulerparput meerarpassuit aamma vuggestuemeersut kisimiilluni najorai. Meeqqerivimmut tikikkakku sulisoq taartaanaasoq naapippara. Taassuma taartaasoq allallu marluinnaallutik sulisuunerarlutik oqarfigaanga. Taassuma suleqataa meeqqat annerit silami aneertut najornerarpai. Tikitamma meeraaqat arfinillit kisimiilluni paarigai niviarsiaraatigalu isiginnaarparput. Tassami vuggestuemut suli isersinnaannginnatta. Sulisuusummi vuggestuemut matuersaateqanngimmata asulu sulisut taakku ningiorisaminut sianersinnaanngitsut. Arlaannaataluunniimmi ningiorisap imaluunniit sulisup matuersaatillip oqarasuaataata normua piginngimmassuk. Allatut ajornartumik naalanngiarsukkut vuggestuep silataanut tunniutiinnartariaqalerpiuk? Ja, Aap, taamaaliorsinnaasimagaluarpunga, niviarsiaraatiga najuinnarpara, niviarsiaraatigami arfineq-pingasuinnarnik qaammateqarluni aatsaavissuaq vuggestuemiitalermat qimagutsileraangamalu suli aliasuttarluni utaqqiinnarpugut aatsaallu inersimasunik allanik takkuttoqarmat vuggestuelu ammarneqarluni niviarsiaraatigalu sungiusimasaminut isersinnaanngormat aatsaat qimappara. Sermersuumi Atuarfiit paaqqinnittarfiillu pillugit qullersaasup Jesper Hansenip kommunitsinni paaqqinnittarfinni perorsaasussaaleqisoqarnera nassuerutigaa. Tamatuma saniatigut perorsaasut akornanni taarseraanneq annertoqaluni. Perorsaasumik ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni akissarsiagissaartitsinerusunut nuuttarput. Ilaatigut sulinissamut piffissaliunneqartartut nikerartuuneri peqqutaasarlutik. Aammali perorsaasut allarluinnarmik suliffittaarsinnaasarput. Der er simpelthen for få uddannede. Kalaallit Nunaanni perorsaasutut ilinniarsimasutut sulisinnaasut ikippallaarujussuaqaat amigaataaqalutillu. Taamaariarmat perorsaasut kommunitsinni sulilersinnissaat siunertaralutigu atorfininnermut atatillugu tamatigungajak inissaqartitsisalerpugut. Saniatigullu perorsaasut amerlanerulersinniarlutigit pikkorissaanissamut aningaasaliussat amerleriarsimallutigit. Perorsaasummi amigaataaqaat. Tusatsiakkallu kingulliit naapertorlugit perorsaasut 120 missaanniittut Kalaallit Nunaanni amigaatigineqarlutik. Uagut kommunitsinni perorsaasut 40 massakkorpiaq amigaatigaavut. Tamatumalu kingunerisaanik suliamut pikkorissuunissamut piumasaqaatit angujuminaatsittarlutigit. Tassami perorsaasut amigaatigigatsigit. Ullukkut paaqqinnittarfiit sakkortunerusumik matumani eqqugaapput. Tassami perorsaasut atorfinnut taakkunanorpiaq pileritsatsinneqarnissaat ajornakusoortaqimmat. Men det er rigtig, rigtig svært at tiltrække i det hele taget pædagoger til området. Maanna perorsaasunut atugassarititaasut Kommuneqarfik Sermersuumit iliuuseqarfigineqarput, ilaatigut atorfinitsitsinermut atatillugu inissaqartitsisoqartalerluni. Tamatuma saniatigut perorsaasut pikkorissaqqinnissaannut aningaasat atugassat 1 million koruunit kommunimit illuartinneqartarput. Perorsaasulli qaffasinnerusumik akissarsiaqartinneqarnissaat periarfissaanngilaq, tassami aningaasarsiat annertussusaat isumaqatigiissutigineqareersimammat. Altså, der pågår jo en forhandling i øjeblikket. Ukiumi matumanerpiaq akissarsiat isumaqatigiinniutigineqaleruttorput. Isumaqatigiinniarnerilli Namminersorlutik Oqartussat Kattuffiillu suliamut attuumassuteqartut akornanni akissarsiat pillugit isumaqatigiinniartoqaleruttorpoq uagullu sulisitsisuugaluarluta isumaqatigiinninniarnernut akulerunnissamut pisinnaatitaaffeqarata. Akissarsialli annertussusissaat pingaaruteqarluinnartuusoq kimilluunniit qularineqarsinnaanngilaq. Sulisorisartakkavummi suliffeqarfinnut akissarsiagissaartitsinerusunut nussortarneri takornartarinngilarput. Assersuutigalugumi perorsaasut sulisorisavut qallunaat marluk soraarniuteqaannartariaqarsimapput, taakkumi angajoqqaat kisermaajullutik pilersuisuulluni inuuniarneq ilungersunaralugu Danmarkimut angerlaannartariaqarsimapput, assullu ajuusaarnarisimallugu. Tassa naatsumik oqaatigalugu maani sulisorisatta ataannartinniarneqarneri ajornakusoortissimavarput. Aamma akissarsialunneq pissutaalluni. I de her job, også på grund af lønnen. Paaqqinnittarfiit tamatigut januaarimiit maajip tungaanut utaqqisorpassuarnik ajornartorsiuteqartarput. Massa aasakkut ukiukkullu paaqqinnittarfinni inissaqarluartaraluartoq. Taamaattoqarnera piffissap ilaannaani sulisoqartarnerani aallaaveqarpoq. Taamaammallu suliffeqarfippassuit ajornartorsiutigisartagaat qanoq iliuuseqarfigerusullugu kommuni maanna suliniuteqarnialerluni. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.